ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. имрӯз панҷшанбе 6 январ аст. қарор дорем дар панҷшанбе бозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод. дар ин видео ҳамаи намуди мола навор кардагием. аввал говҳои гусаладор мешавад, баъд ғуноҷино, баъд гусало, буқачаҳо, моли майда, бузои бачадор, барро. дар охир мешавад буқои калон, буқои савдошудагӣ, килобаркаш, буқо барои бастан, буқачаҳо, нархҳои аниқ-аниқ, буқои хуби хуб навор кардагием. видеоро то охир тамошо кунен. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кунен, лайкҳоро биҷиқен, дар комментариҳо фикри худтона бинависен. камбудиҳое ки дар видео ҳаст узр мепурсем. дӯстони азиз, саломат бошен, аз канали мо дур наравен. гоҳи гусоладор бо гусолаш буқачаи сеимзоид будааст. 10,000 сомон гуфтаиста савда мешавад, 8,000 сомон бозор кардааст. ба гуфти соҳибаш гусолаш буқачаи саҳар бега 3 литр шир дорад. молҳои экономичне. гоҳи гусаладор ютуб давом пародаш хубай якм зоид будааст. май гусолаша гусолаш буқача 13,000 нархиш савдо мешавад. бозор чанд кард? 10,000 бозор кардааст. чанқа шир дора? саҳар бега 7-8 литр шир дора. гоҳи гусаладор сеимзоид буқача я гусолаш? унаҷи будааст. 8 литр шир дора. саҳар бега 8 литр. саҳар бега 8 литр шир. бозор чанд кард? бозор 9600. 9600 бозор кардааст. я ин усати кучуктака. гоҳи гусаладор 9000 нархиш. бозор явин чӣ кард? 8000 бозор кардааст. чорумзоид гуфтена? дуюмзоид гусолаш уноҷи бо думоа буғыз будааст. шириш чанд қад? саҳар бега дуюмзоид 9000 нархиш, 8000 бозор кардааст. думоа бо буғыз будааст. сеюм гусолаш дашкамаш. чанд қа шир дора ака? саҳар бега 4 литр саҳар бега. гоҳи гусаладор гирифта будем. бо мегирем иншоалло савдо мешавам. хоб гусолаш ғуноҷи на? хоча будааст гусолаш. шириш чанд қа? саҳар бега 4 литр шир. бозор чанд кард? бозор 76 бозор кардааст. 7600 гоҳ якм зоида. ғуноҷини зотӣ швед парода. хоб қисир будааст. ғуноҷин ягонта гусола кардагӣ нест мега. буқам рафтагӣ неста меза. 10,000 бозор кардааста, оли надодааст. мана ғуноҷина бинед, ғуноҷини барои мол кардан. пародашам хубай. 8000 гуфтаиста 7500 бозор кардааст. ғуноҷини қисира ягонта гусола кардагӣ нест. 7500 бозор кардагӣ ай. ана ғуноҷина бинед. 8000 гуфтена? 8000 ғуноҷин аҳл барои мол кардан беҳтарин ғуноҷин аёна. пародашам соза. чанд кардан ака? 72? 7200 кардагиан, 8000 гуфтаи сӯдагиан. ғуноҷин аҳл.
savdo shida na g'unojin 6400. Shash xayda 400. Deyim savdo shaya? Deyim savdo shay. 6000 xarida budas, yakum savdo shi, deyim savdo 6400 ra. G'unojin qishir. Ay barish nishon bitim. G'unojin xibar mana. Bilen deyim savdo 400 so'm boloyi raft. Na bu kaça? 5000 ay narxış savdo meshava. 4000 bozor pursidesta. 4000 so'm pursidesta. Abdura? Ke Abdura tamasho kuma. Behal mol ismayda kamera mira. Bunlar kaça? Kaçay fasunay parodasham khubay. Dehqoni budas. Kaçay dehqoni guftesta soyibosh 4000 bozor kardas. Ina o'zi 41 karda ist. 8 qilgan uni. 8 dan ya'ni 41 o'zi karda ist dar xona 4800 kard gufta qapida istodagi. Ki bozorda 4000 bolo kardagi neст, yani hozir xo'ji 41 karda istam. Bu qachara avli savdo napxta ast. Ana qachara bine. Ham pesh kamera nabroyan odamu. Xo'p 4200 guftesta savdo meshava bo. Qacha gusolay 34-35 bozor karda ist. Joy pilgirisha 36 guftesta 36 dan metya. 35 dan metya. Maxdo qasam bigi. Biday xitob zan chaqa gaya. Aka diga kazaga oladi. Bu qacha savdo shida xirema 4500. گفتم خو 45 دامت یا گفتم برای که بازار سحر همون قکدگی ندادگی اوزی داد 4500 سعود شید را مخچه های نه گنوجین گسولا گنوجین های 36 گفته است سعود میشه 32 گفته است سعود میشه بازار 25 kadagi 2500 mana vaqti savdo bayinda satsın mondagi 4000 karda istan sohibi shinas 41 bite guftestan bayinda satsın mondagi savdo meshava agar savdoshon to'g'ri bigira savdo meshava agar satsma arash qinan tamom. Ma qushqori shisha ki farbe 3500 savdo meshava bo. Xo'p 2800 bozor karda ast. Tumbasha binin. Tumbash вообще deona. 2800 bozor kardagi qushqori shishak. Xo'p. An to'xliyo ra binin. To'xliyo برای molkada farbe budas. Xo'p 1800 savdo meshava 1300 bozor kardagi. Xo'p seta 4 yak joya 1300 bozor karda ast. Seta yak joya hozir karda ist. Ular boğaz akarlayıp. Ular keçkira. Ular uje jelib. Du taş buğuz budas. Taş buğuz budas برای همین 1300 نداده است. Ben özüm onuştan aldım. Arzan aldım. Bir jetliga verin. Mana. Nosh seta baraq chiqora 1850 somoni joy pilgirisha.
نه 2800 یا جای پلگیریشی کالونو 73 کیلو جوی ویس داشته است 50 فویزم 1 کیلو 2 کیلو زیادتر گوش میکنه چندی کدام؟ 26 هم یارو چی؟ یک 750 کدگان یک 850 جای پلگیریش میاره 26 کرده است 28 جای پلگیریش است نه برای چو از ارسمیه سودا میشود پنچدن قلده بلارده؟ Onlar mı? Ciddilikten kılıyor. 750 سومونی بزرگ کرده است. قوچقار مرغ چی؟ نرم است. قوچقار 750 بزرگ کرده است. kimga salom? Nurullo aka Safo aka kutasizlar. Mana setta moli mayda. Ne ish qishqor buday 1200 so'm savdo meshava. Ne detash bo'lsa moda tuxliya. 1300 so'm savdo meshava. Chandi kadan tuxliyora? 1000 so'm qishqorachi? Qishqora 900 so'm kadas tuxliyora 1000 so'm. Xo'p, mana bizni o'cha-bacha. Chang guftenira? Pokistoniya ya, 2000 o'cha-bacha. Savdo meshava bu. Boz chang kat bozor? 19 bozor kada. Serko chi? Serko kalonish 3500 digarosh 2500 ya. Savdo meshava bu. Ana kalona chang kat? Yaga half. 1700. 2 haft? Ha, 2700. Mana bara xushxo'ro 1800 ya savdo meshava 1500 so'm bozor karda esa 1000. 1500 nadide. Ma kursatım da. Mana xushxo'ro robinan, xushxo'roy farbe. Ular chorma shak. Shaka brovardagi chorida guzashte esa 4000 so'moni savdo meshava 3500 bozor karda esa. Seta xushxo'ri farbe. Qayerda mol aka? Guliston. Gulistonlik akalar like deb bosasizlar. Xushxo'ra bine. 2500 guftesa 1800 bozor kardas. İş 2000 savdo meshava. Sog'liqmi bu? Hafta nech qilyapti buni? 2800 karday bozor. Bir hafta bu da xarobtar ay bu. Mana bari xushxo'roy hafta. 1100 so'm ya savdo meshava bu. 900 bozor kadas. 900 so'm bozor karda. Taka chanshi dodar? Yakini? Dovini. Mana takara bini. Chankat bozor? 1600 bozor kardas. Takay Pokistoniya? Yaksula shudagi namukas. Mana. Bizoy o'cha-bacha. Har dusham bacha doray. 950 so'moni xaridas. Har yaqtisham. 950 so'moni narxoy aniq bizoy o'cha-bacha. uka. Mana. Qizg'alosh. Ha, savdo shidesta buqay farbe. Qadish pastaray. Xeyla farbe ay.
8200 карда истай бозор. Бози савдо дорам. Ona dutta buqa baroy bastan. 10000 гуфтестай ҳар душа савдо мешава бо ҳар якташ 10000 гуфтестай савдо мешава. Хоб бозор ҳар душа якҷоя 19000 кард мега соҳиб бош агар рост бошад. савдо шуд буқа барои бастан. агар буқа гирифтани бошад намхели буқа ёфта бигирем. На буқаи харобу шошк шодай пустошам буқаи калон мешидагиай ҳоли бо калон мешадай. 7200 сомонӣ савдо шуда. ош шава 7200 зур гирифтаи. набуқаи калон барои бастанай 10000 гуфтестай савдо мешава. 9300 бозор кардааст. 330 кило 330 километр живой вес 330 кило живой вес доштааст. ҳама ҷо ин чирамз ака. Boynu bir yerde başka. 330 кило живой вес 93 бозор кардагия хто ҳисоб мекунед. буқаро тамошо кунед. буқа 9500 нархиш савдо мешавад. ҳафтини 7500 кардаистанира гардан шабинед. 7500 ози савдо тайёр шава бо агар чинакине местем то охирам айбаем бромад савдо нешава. нав нишон дода будем савдо пухтая 4020 сомон савдо шидае 41 теста буд 4000 карда иста буд байнда 100 сомондагӣ буд ко ами буқача савдо шид 4020 сомонӣ. ма буқара бинем буқаи фарбе 12000 нархиш савдо мешавад бо 11 бозор кардааст. 11000 тарозу мондаги ака чамро ма 370 кило бромадааст. 11000 бозор кардагия хитон ҳисоб кунем. савдо шидам на буқаи фарбе гарданаш шурӯъ будаира сарашкати. хоб 8 чанд 8550 сомон 303 кило живой вес доштааст. 303 кило айда дига нархи аниқ намешавад ошно. ина харид ҳам нархша гуфтем ҳам килоша. на дута буқача 7400 ҳар душа якҷоя харидааст. дӯстони азиз бо ҳами видеоро ҷамъбаст мекунем. ай канали мо дур наравен, лайкоро биҷиқен. агар насиб боша ҳуҷҷи шариф мерем видеоро ждат кунен. хоб касе ки то ҳамҷаро тамошо кард рақами 33 бинависен дар комментариҳо шуто ман бифаҳмам ки шумо то ҳамҷаша то охирша тамошо карден. саломат бошен, сарбаланд бошен. ай канали мо дур наравен. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. аз шумо миннатдорум.